Bon, meneer Geerman, masha danki pa e oportunidat. Mi ta kere ku awe ta un reunion ku m'a bin kisaki pa mira kon prensa a tresele. Nan ta bisa ku ta bai legalisá debe di 2 mion florin pa paga di Eddie Briesen. Anto mi ta kere ku esaki ta kategórikamente robes. I dikon mi ta bisa esei? Mi a bin ku e dokumento akinan di OM pa bo pa bo oyentenan ku ta vòlg esaki, nan ta wak nan ku ta Openbare Ministerie, e karta ki ta fechá dia 5 di mart. Anto den e karta aki Openbare Ministerie eigenlijk ta kibra e ponensia ku tin den prensa tokante di e kaso aki di Tofanelli. I na diferente punto e ta kibra e ponensianan aki, e ta bisa ku un di nan, no e bai nesun di biaha kinan e ta bisa ku niets is gebleken is dat er met de gelden gesjoemeld is. Tambe ta bisa, op basis van het door Landsrecherche uitgevoerde onderzoek is met geen mogelijkheid vast te stellen of er sprake is van malversaties. Ku esaki ta OM ta bisando kinan, un ta koalishon, un ta minister, un ta ningun hende, OM ta bisando kinan ku persekushon, manera ku ta wòrdu poni, ku ta bai purba di legalisá etsetera, persekushon ariba señor Briesen tabata for di base y no mester a tuma lugar y no ta tin ningun malversion pasobra kora bon ta un contrato cu ta andando desde 2002, ta un continuacion di contrato cu a trece riba di nuebe miyon florin pa pais Aruba na inversion, na turista, na hendenan cu ta bin keda akinan y nan a continua cune pasobra nan a mira cu e ta funciona y ta trece entrada grandi pa pais Aruba. Pero 2002 nan a sigui cune y 2008 Cual ta al basta lunas prome, pasobra esey tambe ta wordo bisa den prensa, cu gobierno tabata demisionario, anto nan a core firma un cos. Ruman, eleccion tabata na 2009. Esey ke men cu algun luna prome, y kidenan tambe OM ta splica cu a locual cu ta trata e fecha, e ta bisa cu no ta nada strafrechtelijk riba dje pasobra tur locual cu a wordo acorda mondeling, esey tambe nan a firma. Nada no a cambia di esey. Dus, hopi punto cu OM ta trece dilanti, cu nos a trece na claridad awe, nos a verifica nan aki den nan a traves di e documento aki di OM, trece nan na cla pa nos por trece un stop na e ponencia aki di persigui cabes di Edison Briesen. Y mi ta kere cu e politiconan awe cu a mal usa pasobra cu tin un investigacion andando pa señor Briesen y awor ki ta scoge pa purba na baila ariba su su nomber, purba di mancha su nomber pa un caso di Tofanelli cu ta un caso bieu, enton purba di cosa cosecha politica ariba esey, mi ta kere bo ta fout bezig y nos tin cu stop cu e tipo di jokenan aki, stop cu e tipo di mal informacionnan aki den prensa y pa colmo papia e berdad y esey pasa awe, awe esey a pasa awe señor De Meza di avp, minister cu a bini despues cu e persecucion politico aki a cuminsa riba señor Briesen, ta papiando di caso Tofanelli akinan, avp a manda un carta bisando cu nan ke vervolg, ora cu locual cu a cabi lesa bin di OM cu nan a bisa ey nos no por vervolg pasobra no tin caso pa vervolg. Señor De Meza mes a bisa awe den sala cu nan a trek e in a pone un punto su tras. Esey ta nifica, pasobra mi a scucha tambe awor ey cu e miembronan di prensa ta bisa no, señor De Meza tambe ke para na, no. Ta OM ta papia rumannan. OM ta bisando kinanan cu tur locual cu a sosode a cana segun e reglanan, cu tur locual cu a pasa tabata den e norma di e reglanan cu mester a pasa. E problema cu tabatin 2008 cu nan no por a firma di biaha ta pasobra cu Tofanelli no tabata na Aruba. Anto pero ora cu Tofanelli a bini bek nan a firma igual. Manera ku wòrdu palabrá nada un kambia, nada bin èkstra. Anto esei mi ta kere ta e informashon ku tin ku bai afó pa nos pueblo por komprondé ku ora ku nos ta trata ku kosnan serio den un komunidat chikitu ku bo ta purba di susha nòmber di un persona, purba di kita su kabes afó. I mi ta bisa esaki pa tur dos banda no, mi ta bisa esaki pa tur dos banda di sala. Mi no ta hiba e tipo di politica ey unda cu bo ta tira hende bou di bus dis pa gana un probecho politico temporal. Si bo tin feitennan, manera ku den e kaso aki, e karta ku OM a manda ku ta bisa ku no tin feiten ariba señor Briesen, anto bo tin ku wanta bo mes tambe na e feiten ei, hasi polítika serio i papia kos manera ku ta, papia e bèrdat manera ku ta. I awe, mi ta kere AVP ta riba un splitsing, pasobra bo tin un hala di hóbennan ta bisa ku ei, e no mester bai asina, i bo tin e hala ku a subi despues di gobernashon, despues di Briesen ta bisa ku ei, kon el a kana, el a kana korekto, i asina mester a kana. Dus, mi ta kere ku awe, nos tin ku yega na e punto ku komo polítikonan den e pais aki, ora algu ta robes, nos ta bisa ku ta robes, pero ora algu a kana, manera ku mester a kana, segun e normanan, nos tin ku bisa tambe ku ta asina el a kana, el a kana bon segun e normanan i no purba e ora ei di hasi polítika di spasusha nòmber di hende, anto hendenan serio ku a sirbi komunidat aki di un manera rekto.